Atu kha, atu lio ral tuk lio pi ah he chet tiah kan buai lio pi ah biaknak lei hna lo he chet tiah kan hei buai rih cu. Biaknak lei hi buai tuah hlah u sih, nangmah zum te kan zum law, nangmah thlacam te kan cam ko. Ani le i nei i sikter tiah Bible cu i el hna selaw an chan chung an el kho lai lo. Bia el hi cu nan huam reng Chin miphun le biaknak lei hi. A zei le a zei kan nak cio le ar kan cukter mi hna ka tawn an lawh cu. Ei, ar ka rak cukter bal ve. Taiciat te hi ka rak nei le he tiah. Mi cukter nan duh ve ni hi. A zeidah biaknak lei na zei kan ti hnga? Biaknak lei cu zei kan ti hnga? I el rih hlah u. Nang na thiam kai ka thiam lo i ti hlah u. Pathian cu hmuh khawhmi si lo le. Na nun chung zongah hitin Pathian cu na hmu kho lai lo. Na zumh ning te khan au cio ko lo, nan zumh ning te khan thlacam ko u. Atu cu hi dothlennak lei ai u mu dawh nan hrawh dih hoi cu. Santlai lo pastor le santlai lo evangelist kan tam tuk ve ning hi delete dih ka duh hna eh, kei cu. Ata cun a herh lomi kan fanau le ca a cawng cuahmah mi zong an lung nan rawhter dih hna lai, ramleng ummi hna.